Hindi lahat ay mananatili kailanman. Balikan mo, taas po ng katip ka ng mamurag. Matuto kang bumitaw. Not all will stay forever. You have to learn. Get away. Sayo. Bali, lisura po ka dagat. Taas po. Consequence na mo, suka. Alang kayo. Hindi lahat ay mananatili kailanman. Matuto kang bumitaw. Nothing ever lasts forever. Along kahit nothing ever lasts forever. Then sunod, no? Matuto kang bumitaw. Nothing lasts forever. Learn to open your hands. Sayop. Sayop. Inom. So thing, not everything will stay forever. You have to learn to let go. Sakto. Ayun na si Radze. Ano, Ranjit, Todd? Ikaw mo din. Nam. Minsan nakikita ng puso ang hindi nakikita ng mga mata. Love is blind. Sayop. Sa'yo? Sayop. Una. Hindi ka pagkaubo. Kare. Timba ako, gripo ka. Kaya pag napuno ako, papatayin kita. Kuan ron, in short, I will kill you. Dili, gibarinit na. Alderin niya. Ba. Timba ako, gripo ka. Kaya pag napuno ako, papatayin kita. If my patience is over, I will kill you. Pasagan. Sayop. I am apple, you're a water. If you are kill, I will die. Samaro. Sayop. Huwag mo kailan ko si Timba. I'm water scope, your water flow. If I'm fall, I will kill you. You will fall. If I will fall, I will kill you. You will fall. Inom. Mo binaw, I will fall. What? I am water scope, you're our water flow. If I'm fall, I will kill you. Sakto bitite. Ilaw. Temahin mo anay kay bisag sakto tong answer sa iyo pon. Sayop lagi. Baal di ba? I'm water container and you're the faucet. If I get mad, I will kill you. Hapit ako na. Sayop. Next na. Sige. Timba ako, gripo ka. Kaya pag napuno ako, papatayin kita. I'm a bucket, you're a faucet. If I lost my patience, I will kill you. I will drink you. Sayop ka. Sayop ka. Sakto I lang will ako. kill you. Patience, hindi mo rin pasensya. Wala, sayop. Read beyond the lines, mana. Inom. Lami lagi ng suka Halang lang kayo. Hindi lahat ng umiiri nanganganak. Yung iba, tumatay lang. Kasi umiiri. Inay mo. 5. Not all supercat are... Nangalaman ko? Hindi lahat ng umiiri nanganganak. Yung iba, tumatay lang. Not all of these pipe are pregnant. Other are jiggle. Not of all who shouted is pregnant. Sometimes like a shit. Sayop. Not all. Minom ramen ko? Isura? Ire. Kasi umiiri. Di lahat ng umiiri nanganganak. Yung iba, tumatay lang. Not all prolong breath. Another is Joe West. Purong nahubong. Binayat parang tumaga. Not all holding breath, but all is pushing shit. Mati madali. Sayop. Paano na yan? Ako na. Ikaw na. Hindi lahat ng umiiri nanganganak. Yung iba, tumatay lang. Not all have push giving birth. The others giving shit. That's correct. Sabi ko, suka. Not all have push giving birth. The others Giving shit. Yan. Post giving birth, naunsa. Tayo mo push. Okay. Langan kayo. Balik po. Ang bagi sila. Salamat, Teng. Sagsayop na ko. Lagi Teng, kung sabo mo dua, pato ka mo. Alang raba kayo de. Sabo man maayo pag kinunsabo. Le. Kabalo mo sige. Okay lang sana kahit quarantine. Basta may kwarta rin. It's okay to be detained. Detained mo na? At least you have money. Detained layo Sayo. detained. Layo. Detained piniriso biya po. Kanang study.
Dili. ka, galakat latagaw ka. Inom ra. Depende, una bro. Kanang word nga quarantine. English na ba yan? Mali po na. Diti. Okay lang sana kahit quarantine. Basta may kwarta rin. It's okay. Ayaw pumusyo kay mawala ko. It's buang ayaw si count. Kay mo sultin ako. It's okay to be quarantined as long as I have money. Thumbs up, Oy! thumbs up. Thumbs up. In English na nari ba ba? Masayop na gito na. Lamig ang suka bitaw. It is okay only if there's lockdown, but there's only relief goods. Sayop. Quarantine is okay as long as you have money. Sayop. Sakto. Sakto. Sa? Pag-iwag ka Sakto, na Kuya. Eh. Sakto ba yung nanay marinitin? Oy, Mabong. Hindi ako tamad. Sadyang masipag lang akong magpahinga. I'm not lazy. 5, 4, 3. I'm... mainom tayo. Hindi ako tamad. I'm not lazy but I'm hardworking and sleeping. Hardworking. Ito ba? Katrabaho? Oo, naging Hard sleeping. Sayop. Sige na. Pwede mo na. Sige daw. Kung sa English, anong masipag? Student. Working student. I'm not lazy, but I'm working student to have rest. Tropers pag Layo. Sabi ay, ga-working ko para ko magapahuway. Working student man eh. Sayop. Hindi ako tamad, sadyang masipag lang ako magpahinga. I am not a lazy one. I'm just diligent. Diligent pa din. Dili, sayop. Sayop gyapon, sayop. Sayop gyapon. Sayop lang gyapon lagi. Diligent na. Napre usa ato ng lazy one. Lazy one. Ikaw Pen. Part of speech ba? Hindi ako tamad. Hindi ako tamad. I'm not lazy but I'm major in rest in peace. Sayop. Wala ka na naging English. Tinodra nila, I'm not a lazy one but I'm delinquent in strength in resting. Sayop lang gyapon. Malikting, today's paradise. Today's paradise. Sayop. I'm not one tamad but I'm also Bruno Mars. Kabong. Ang baboy. Ang sabon, ako ito naman. Sige, pabikil. Pabikil. Kanay pa nga mong tigbala sa pabikil. Ang ina mo. Nasip tayo ko aping babae mo dahil. Ang babaeng hindi marunong magluto ay dapat maghanap ng lalaking hindi marunong kumain. A girl cannot cook. She find a man that cannot eat. Asan mating nanamayabas mo ko sa unang English yon. If the lady doesn't know how to cook, she will find a man that does not eat. Sayo, ang babaeng hindi marunong magluto ay dapat maghanap ng lalaking hindi marunong kumain. A woman don't know how to cook. She find a man that don't know how to eat. Sayo. Grammar pa rin na English ay ma'am. Inom na mayong ilan reklamo. Ikaw, abi kay na kay ulcer. O ginagmay, nagsukas ko. Di ko musuta o sa katulo ra. Sa kutsara mayong. Balag maluto tong tinae. Aron pagkalibang, sampay na na. The girl didn't know how to cook. She'll have to find a boy don't know how to eat. Sayo. Oo, tatay. Sayo. Nanganad po ka? Guys, gusto kong didit. Didit. Balik akong fixer. A woman who cannot cook shall find a man who cannot eat. Sakto. Kanayap ng grammar. Maros pa kay kanatitay di marunong. Di rin mo gakating siya. Ang babaeng di marunong. A woman who doesn't know how to cook must find a man who doesn't know how to eat. Sakto na kaya ko nagbayad fixer si Tete. Mga fixer mo ning Awan. Sayo pang tayo to. Sakto ba? Amo man kanat. No, di pala ito fixer lagi. Kanot. Naghanap ko kay anak tipid. Kapag ka na uman. Wala na. Nagkabayad ang fixer. Inay ning baruis man ning kuon. Ipabriso ni. O ya masayo pagigaron. Sayo ko ito. Kene. Ito nga to. Ang singsing at ang tatlong hari. The Ring and the Three Kings. Sayo. O kababay ko mo. Mama
Amang ka, titay. Marois tayo. Ilisyon ta. Ilisan eh. Sayop lagi. Usot utro ganito? Utro ha? Sige. Ang singsing at ang tatlong hari. Oh, lagi! Sayop lagi. Aring ang tatriking. Sayop lagi. Aring ang tatriking. Naunsa man ang... Sayop lagi, sayop. Lagi, picture kay kabuanga ka. Amo, lagi. Oh, ikaw na po dakan ikaw ang butang. Very good, Bibi. Ang singsing at ang tatlong hari. The Lord of the Ring and the King. Oh, David. Ang singsing at ang tatlong hari. Aring anak. King. Sakto. Sakto. Aring king. Ikaw, hindi ka kabalo na to. Dile, bright lagi ka dantoy. Sakto dyan, no? Nagkainom lamang ka. May galing ko lang ganda yung daya. Gaano ka katangkad? Paano ka nagkasya sa bulsa ko? How tall are you? How did you get in my pocket? Sayop. How tall you are? Why you can fulfill my pocket? Sayop. How tall you are? How come you come inside in my pocket? Sayop. Gaano ka katangkad? Paano ka nagkasya sa bulsa ko? How you are chubby? Why you get in the coffin? Ikaw daw. How tall you are? Sayop na daan. Sayop na daan. Kanya ko pixel. Let's say. Pag pinixer po drone. Gaano ka katangkad? Pagkat hindi ka makita sa kamera. Joke. Gaano ka katangkad? Paano ka nagkasya sa bulsa ko? How tall you are? 4. Sayop na. Sayop mo ba ko na uman? Sayop na daan. Di patumar ko ni mo gali ang tiki-tiki. Vitamin C. Chirifer. Alaper. Gaano ka katangkad? Paano ka nagkasya sa bulsa ko? How tall are you? How did you fit in my pocket? Sakto kay na. Sakto. Di. Ang tuloy Nay, hindi kita pinipilit magstay. Kaya kung aalis ka, sama ako. I didn't glow you in my stay. Sa? Glow. Sa to? I didn't glow you in. Dinit. Yung nalaman siya. Doon sa luwag. Ikaw. Yeah. Hindi kita pinipilit magstay. Kaya kung aalis ka, sama ako. I did not force you to stay, but if you live, I'll be with you. Sakto mo na. Una. Ang kadantoy lamang. Ang kauna-una man ka. What is that? Voluntary answering. Kanya ko, involuntary di ko. Sige, ako na naman. Naging sila. Ako mag-answer. Sakto. Ako nga pa yung mainom. Sakto. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa taong ayaw sa iyo. Hindi ka sardinas. Don't fit yourself to others. We are not family. Sardines. Family. Don't force yourself to anyone because you are not a sardine. Sakto. Sakto. Tiagno. Kit mo kay kakulis. Ang pag-ibig parang sakit. Tatamaan ka sa parang hindi mo inaasahan. The love is like a pain. If you're not hit, you will be pain. Sa'yo. The love, burukoy, is like a pain. You hit if you don't know to hit. Sa'yo. Sayop. Sakto, hindi mo inasahan. A love is like a disease. Comes in a mysterious way. Patay na. Sayop. Agaga tulog-tulog. Dala. Una ka na to, yung Ranze. Sakto na.
Ang pag-ibig ay parang sakit. Tatamaan ka sa panahon hindi mo inasahan. Love is like a disease or an illness. You will get hit unexpectedly. Sayo. Ah! Sayo. You will acquire. Bright ka sa panahon ga eskwela pa ta. Wala naman dito eskwela na ron. Wala naman taga eskwela ron wala. Laos na ka. Ingga mo sa ilong. The love is like a pain. You will hit in the time that you'll never expected. Sayo. Kanay, balihon na eh. Are you farsighted? Because you're looking far away. I'm just here. Oh, Tagalog gabi. Tagalogin mo. Duduling ka ba? Yawa. Libat ka ba? Bakit di mo nakita? Andito lang ako. Malabo ba paningin mo? Malayo na kasi ang pagtingin mo sa akin. Baboy nga, mabuntis. Kani pagtigbalas ito bago na ginagararam. Pasingit. Klaro na. Ayaw mag-inom sa mo. Dagan na kayo kung mga fixer. Malabo ba ang tingin ng iyong mata? Bakit kasi... Mura mag-advertise bitaw mo sa. Sige, pagtingin na ba? Malabo ba? Sayo. Roman na sako. Sayop lang po. Malayo bang tingin ng iyong mata? Malayo. Advertise mo ka. Bawal promotion dire. Una pa Wala man akong pera, pero ako ang pinakamayaman. Do you think I'm poor? Nasa harapan niya. Pero wala man akong pera, pero ako ang pinakamayaman. I have no money because they... Nara na pa pasulilo ko na. Ang singsing at ang tatlong hari. Areng anak. King. Sakto. Sakto. So, what's up mga paksharo din eh. Shout out ni Carol Lima from Cagayan de Oro City and Rohan Melendres Salas, M. King, Montemor, Micah Dominic Ellen, Nila Alijo, and the last, B-Boy Villamor. Shout out you guys. Og shout out rin ni Herbert A. Bondok, ni Matt Demon, IVA Lumawad, Albert Palmera, Precious Pareño, og ni Uwana Ragde. Shoutout ni Kenneth Paviana, og ni Sugoy Isi, og ni Leon Bunukan, Jerwin Molas, Fidel Deloria, og ni Pio Blocks. Og shoutout pa ko ni Mike Melvin Medina, og ni Linda For Weldon's Vlogs, og ni Roger Culancy Jr., og ni Ronela Ocampo, og ni Ma'am ni Ate Rochelle Obido, og ni Winel Isidro Sumingitso. Shout out guys. Tagiya sa Twitter. Oh, siya po nila ni Rosel Larong, kang Ronela Ocampo, kang Mary Joy Maghinay, o kang Fidel de Loria, kay GR Tan, o ilabi na kay Ami del Solor. Shoutout ni mo, og ni Sir JP. Shoutout ko kang Ma'am Alia Jane Guarin, kang Baby Jane Alcasi, og kang Ma'am Tan Salamat sa Sabon, og kang Ma'am Salome. Og ni? Ma'am Lede, Og para sa mga kuwak, ay kalimut i-click notification bell para update ka sa upcoming videos. Para sa mga kuwak, salamat.